Kardom Arnam kethe. Ne pirthe athak pensi kevang. To, nang ha pirthe pen dak nelong sining angsong an nang kevang. Kopi akeduk, kopi akesung, kopi akenangji si nang dak nedung an nekengri an nang kevang. To, nang keduk, nang kesung, nang kar-i, nang nangning kehang alam chethan tha to. Arnam, ne pirthe athak damlo. Ne pirthe athak kedam pen lapusonsi prekjam prekjam ne thekdam longlo Arnam. Pirthe athak non political leader atum ingtangkring pen kachesong, latum non chengbomlo Arnam. Lasi hala Amarsing Tisso, alang la-an akilu, Karbi Anglong alam, si kopilo sarna li, konta alang, 242 article, lasi hala aphan 275(1), article 120, 125, la Amarsing constitutional Tisso amendment lahan ke change si. Akethek, akethek ke angbong ta, MP parliament along kaike lapen war akethek ke abang ta, ur tame. Bonsita, laso akethek ke along pen cherap pachitodun abangphutin ke, tangte sir nangli ko-an vote pen hai sir? Ladak alangli akethek ke pirthe nangtum uni hiyan chechini-et apita alangliphan ingvaidet pulo tangte, nanglitum si nangning kehang akam lo, la kethekthe along ke kelong ta ke-ong-eji, lapen kachinine pen kepahai, lake kachinine ta ake-ongji abang lo. Lapusi la nangtum pirthe nangning kehang ateng, nangtum jongsi nangning hang pulote, kethekthe, kelongle, ke-ong-e, kave, la kadokave angbong si plengsetpo, la nangtum nangning kehang lo. Ante Arnam, latum ke non ta tangka poisa pensi kebe. Labangso aphuthak ke koson Arnam, hala Orunodoi amen pen hehe, lahai rat aphan kechongthui pen meeting kepha, kethan tap, la kethan tap aphuthak ke kopilo Arnam? Lahai aphuthak pachurai pachukai, labang aphan kebai kejon pen akam amo ke, dak sining angsong, sining arat angbong ke anong-e kave naiji abang lo. Lapen alangli alomso si labangso ke alam ateng alangli longchotpo, aphi ke alangli thangta avedetpo. Seta amonit atum ke ahokpet si labangso Orunodoi amen pen ta halatum ke TMC, mane BJP kapahai aphan si chesik rong ke Arnam ante. La mo pen nang kehang ateng, nang kethan ateng, apirthe amonit atum la kadokave amethang kerengji aphan ke amethang chechinivek nangji. Mo aphi akesung nangleji pu ang-ang epeklang-et aphi kekroikre abang ke amethang si kesung aning kehang. Kethek kethekthe angbong anta Amarsing Tisso alangli chethan daklo. Rat tangdo nangtum aphan nangchepaklang daklo. La apotsi nangtum kangvaiji kangvaive nangtum aphuthak si do, bonsita kethekthe angbong penta alangliphan pahai thudet pulo tangte, neli ha arnisi ako penta nanglitum aphan thekthekthe ta nanglitum le theklonglo ke pu alangli mo pudet aphi lo tangte, kesungji ke pirthe amonit atum po. Tangte Arnam, non sar J I Kathar aphan nang kopilo kipudunji, alangliphan monit atum penang an atum chetodunlo Arnam, tangte alangliphan nangli pahaidunvekpo ma Arnam non dua MP ke? Ne alangliphan hainoi pusi apor pilo lapen alangli kehaiji apor dolang lapen alangli kehaiji avan neli hodai koilo. Tangte Arnam, rat atum aphan nang kopisi puji, cherap chetodun nangji pusi pupo ma, mate kopisi nang pupo? Karbi atum non kesung apor lo Arnam. La rat atum aphan along ta kacherap kachetodunji ke aning along kamatha ajakong alangtum dolo. Kopisi alanglitum kenangji ma, komatsi ne keklempiji ma, non ke alanglitum kangsai apor lo, abangphu keme chingvai non pusi, jo labangso apor nanglitum aphan nangthak pisi nangbipilsi non apor nangpavang pilo. Tangte Arnam, non BJP atum ke lapuson aro isi aron pinchonglo je kesar atum aphan adon adon voter kapajok dak. Tangte tangka pi pensi rat atum chethan selo, tangka pi pensi kisuman aphan kepajokdet titi pu. Tangte lapuson aphuthak ke kopilo Arnam nang kangsaidunji ke? La kadokave ajakong pilo ke, marat mareng lapen monit monor kedo nangji aron atang ateng dora. Alanglitum Tangka maha pen le, ser rup pen le lar pusita alangli aning angthin kenam un-e, lar un-e, la apotsi nangli kepahaiji abangphu aphan aling sedak pahai pilongji. Tangte Arnam, pirthe athak ke non ron mai pen ta plengset. Patumi heta ne theklonglo Arnam. La BJP atum ke APHLC atum aphan ketheng kechok pu alam aputhak klangdet tangte lapuson kachechok kachetheng pen loksi chepahai pu labangso aputhak kopilo Arnam nangpudamji? Lahai alam aki, lam charvo ki charvo ke, ne kedamtang an arni pen keron kebak atum keklem kedam adeng kelonglok apotsi alanglitum klemlo, lason kepho phedet nangji si ninghang pulote, non kevangji abangphu amonit aphan ke nangtum a-ot adur pen ta chini thekvek nangji. La chinidak pensi nanglitum a-ok kejok longji. Tangte Arnam, pirthe athak non ning kangsam kedoji aphan Arnam nang puthot ahirjume pipilo ma? Ahirjume ke kaiketa kepiji aphan chejardinglo. Bonta nangkehang abang avedet ajoine si neli nanglitum aphan ta nangpithekthedetlo. Tangte Arnam, Karbi atum lupik tangka pen chejordet titi lapen hor-ok pen chejordet titi, tangte latum aphan aning lar thekthelo ma Arnam? Aning kachelarji aphan ta amethang aphan kamatha ajakong pilo. La apotsi akeme akechok amonit nangtum along do. Nangtum kangvai kethekthe nangtum aphuthak si dolo. Apun achak ke neli nangtum angbong kacherai kachekom lapen kacherap kacheto aphan jakong horang bidi sore ne nangtum aphan bangphutin along nangpireplo. Tangte Arnam, ne pirthe athak puthot chedamthulang. Damnon da, damra. Labangso abirta keme pirthe dang than damnon nangtum angbong Karbi Karbak ne kachinghon asomar kerengpung. Nangtum angning arong bohong pen pirthe athak kedo longji aphan la ne kangvaitang abangphu inut do haladak. Halabangso amonit pen nangtum kacherap kachetoji, nangtum bidi sore chepachoi ra alangliphan ingvainon.